Make tomorrow no pass my money. I dey tell you, abeg, I take God name beg you. I no dey like trouble. Before una go come know the colour of my teeth for this place, I no get strength. Na wetin happen na? Eh? Yeah, I don owe you before. I don owe you. I don tell you, I just. When me dey come back after and now, me dey talk. I no wan problem. Yeah, you know me dey press. Abeg, wait, abeg. Man, no dey vex. You go bring your money tomorrow na. 2 million for what? Na who dey here? Na me o, I dey come. Customer, no vex. I dey Who dey sell now? I don come, no vex, no vex. Wetin you wan buy? Madam, good evening. Good evening. How things now? Fine, fine. Welcome. Yes o. You know, anywhere I go, I dey like make people know me. Ah, e good. My name na Okpo. Okpo. Yeah. Okay. So, madam, wetin be your name now? Ify the fry fry. See am. Ify the fry fry, what a nice name. See am. Everybody know me for here. Hey, Ify fry fry. Madam, you get potato? I get, I get, I get. Na how much you want? No, madam, I dey like potato wey hot. Okay, hot one. Yes. You get one wey dey fine, go soon done. Madam, if you help me check am. I go check am. Just check am, make I see. I go go check am. I dey come. No problem, no problem. No vex o, no vex. Madam, madam, Ify fry fry. You see am? Oh my God. Madam. They supposed to feature you on Crime Patrol. You see am? Madam, check am well, check am well. Madam, madam, Ify fry fry. You dey see am? Na God just locate me come here. Madam, madam. What kind of stupidity, bombastic element question? Madam, abeg come. E remain small to done, abeg. Madam, I no understand. Na beans wey you put for fire. No, you know say now na rainy season, my firewood, rain beat am. Abeg, e go soon. Madam, abeg, make I just buy something for front. I dey come. Sure say you go come back. No, madam, I dey come. No worry. I dey come. Abeg. Okpo, Okpo. Madam, abeg, come, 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 come. I think you say this brother, he thief your hair put for pocket. If to say you no be small pikin, I for slap you. Oga, calm down. No, madam, I no dey like this kind of stuff. Calm down. You know how small children dey behave. Abeg, calm down. I need to search your pocket. No, madam, you no tell me say you dey wan insult me. I no dey insult you. No tell me say you dey wan insult me. Now dey cost now. Madam, this kind of stuff, I no dey like am. If you check my pocket, you no see am come. I need to see am. I need to see am. Show me. You think say you dey wise? Jesus! So you even take my yam? You are a failure. Well done. This one, you no even take one. You take plenty. Madam, abeg, I fit get 2 minutes of 2 minutes of wetin? You take my yam and you dey ask of 2 minutes time. You go pay me my money, abeg. Madam, you go pay me my money. Which devil? You dey call devil wey dey on him own. Madam, collect your yam now, madam. Collect wetin wey you don put for your pocket? Eh? Wey you don put for your pocket now, dey collect. Give me my money, abeg, or you give me one thing for your body, abeg. Madam, I no get money. Give me anything for your body. Even your trouser sef, I go take am. Make you naked go house. Madam, temper mercy with justice now. Temper wetin? Give me my money. Give me my money. Yam dey cost, abeg. Give me, give me, give me, give me. Abeg, temper mercy with justice. Continue. When you bring the money, Are you playing? What type of playing is this? This is playing.